Ассалаумағалейкум достар, сендермен біргеміз ADKZ және де мен Әсенеке. Ей, ассалаумағалейкум достар, сендермен біргеміз ADKZ және де бізде қонақта менің інім MIYJI. Қалайсыңдар достар? Мен кейбір подписчиктерім білет, осының ішінде бар шығар, жоқ шығар, пофиг. Короче, мен інімнің каналы описанияда болады. Тіркелеміз. Каналға жазылайық, лайк басамыз. Осы видеоға, короче, 500 лайк, не подписканы 100-ге күтсек. Давайте мен арнама, мен бір видео осы, короче, осыдан кейін, осы 2 күннен кейін, короче, мен видео салам, сол видеома видеома, короче, елі лайк жинайыншы, хотя бы. Сосын апай, сабақтан басқан апай деп кетті. Короче, достар, осы видеоның шарты бізде қазір топ бұра отырсамыз, және де кімде аз келі болады, сол өлең айтады. Жан, бізде құлақында мысық бар. Бір даусын сөйледі. Dostlar, arkadaşlar bir dakika. Өлең айтып берді отырып. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, time with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine. Yeah, everything I do, I'm just being genuine. Yeah, I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline. Yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, yeah. I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have only a path, I'm lonely, but damn, I'm going through it, yeah. Love, I want the real stuff, everybody listen up, cause I'll only say it once. I'll show you all the path, if you want it bad, I'll show you where it's at, yeah, how
I can get it back, yeah, cause I ain't never done. I'll be number one, working hella hard until I get just what I want, yeah. Rises like the sun, yeah, fatal like a gun. Shooters gonna shoot and I'm gonna shoot until I fall, yeah. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah. I do just what I do, and I hope you let me in, yeah. You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro. Don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon. And I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in millions, they blocking your vision. But no, you can't listen, that shit is all fishing. Cause you hold the power as long as you're dreaming. There's no way that you make it. Maybe you can fake it, but you're never gonna make it. Aren't you just gonna take that? Make them take it all back. Don't tell me you believe that. Aren't you just gonna take that? Or will you fucking fight back? Fight back. You ain't gonna make it, you ain't never ever gonna break it. You can never beat them and they're better than you face it. Thinking that they giving them, you're not the straight kid. No, they don't give a damn, you got what I'm saying. I'm not fucking playing, I'll give it to you straight, man. There's too many others and you're not that great, man. Stop what you're saying, stop what you're making. Everybody here knows that you're just faking. Nah, I don't wanna hear it anymore, I don't wanna hear it anymore. All these fucking thoughts, they are not what I need anymore. I'm about to shut the motherfucking door on all you poor ass haters with your heads in the clouds. Talking out loud so proud, you better shut your goddamn mouth before I do more, speak out. It's about to head south. You're never gonna make it. There's no way that you make it. And maybe you can fake it. Чаю, а ты спагиваю, забери меня, забери меня, забери меня. Сағынған жоқмын демеші, бақыт әліне төреші. Мазасыз күйдемін, шыда жүрегім. Енді қандай? Ал 5 аспап қыз айтайын ба? 2 адам қоды. Мен дегенде сенің қолыңа қолыңмен үй аласың, ұнайсың маған соныңмен. Саған деген теңеуім менің таусылмас. Біз сырлас шындырылып өтейік біз күндік өмірден. Көңілің кеңге аппаз оныңдай партайының. Көрген даусындай көне қара домбыраның. Тәнің күнге күйген моямдай қоңыр гитараның. 140 аспап 1040 күй табағың. 140 аспап 1040 күй табағың. Лесичок қайырмасы ұнаған деп ойлаймын. Давайте. Достар, және де комментарий жазып кетеміз, бағалап кетеміз. 0-ден 10-ға шейін дауысын бағалаймыз. Сосын қалаған комментарий жазыңыздар. Келесі видеоларды MIYJIдің каналында шығады. Осының жалғасы. Сосын менің келесі видеомда конкурс болады. Кеттік. Лайк басамыз. Егер де осы видеоға 100 лайк жиналса, конкурс ойнап өсіремін. Кеттік. Давайте. Бітті.